العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Nah, kemudian inilah 42 perkara dosa besar yang tersebut di dalam Raud dan syarahnya. Nah, jadi di dalam kitab ini karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kalampayan, sidin menyebutkan ada 42 dosa-dosa besar. Nah, kata Syekh Zakaria, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, tiada tersimpun dosa besar kepada yang tersebut itu, dari karena kata Ibnu Abbas, yakni Abdullah bin Abbas, bahwasanya bahwa dosa besar itu hampir kepada 70. Berarti bertambah nih berapa? Asalnya 42. Ini 70, berarti 28 ya lah. Nah, banyak lagi berarti nih nang kada disebutkan di dalam kitab ini. Dan kata Sa'id bin Jubair, dosa besar itu hampir kepada 700. Banyak lagi berarti ya leh. Banyak banar kurangnya nih. 700. Ini saparapat ratus apa satangah ratus gin balum ya leh. 42 itu kan sampai satangah ratus. Satangah ratus itu 50 aja. Ini 700. Dan disebutkan oleh Syekh Ibnu Hajar akan dosa besar serta dengan dalilnya, artinya lengkap nih Syekh Ibnu Hajar nih, di dalam kitabnya yang bernama Jawazir an Iqtirafil Kabair. Ngaran kitab sidin ya lah. Pian mun handak mencari ada aja di toko-toko kitab tuh, dua jilid ya lah. Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair. Di situ sidin membahas tentang dosa-dosa besar dan beserta dalilnya. Berapa situ sidin menyebutakan? Lebih daripada 400. Banyak banar nih lah. 400. Yang di atas tadi 700. Adapun dosa kecil maka yaitu amat banyak. Nah, yaitu barang yang daripada dosa besar. Artinya lamunnya sawat dosa besar tuh lah beratus-ratus, ada yang madakan 400, ada yang madakan sampai 700. Mun sawat dosa besar kaitu banyaknya, maka jar sidin dosa kecil itu lebih lagi banyak daripada itu. Lebih daripada itu. Nah, di sini disebutkan sebagian agar supaya kita mengetahui tujuannya apa, kawa menjauhi karena sudah pinandu. Nah, nang asalnya kada tahu, nang belum pinandu, ranjah tarus. Kada tahu di lubak, kada tahu di tunggul. Nah, sudah pinandu di lubak kawa beliung. Tahu di tunggul kawa meluncat ya lah. Artinya supaya terhindar, jangan tagawi. Karena dosa ini menjadi hijab bagi si hamba. Dosa ini mendinding hamba lawan Tuhan. Nah, maka banyak di antara akibat-akibat daripada perbuatan dosa tadi. Ya. Di dalam kitab Sulamut Taufik itu dirincikan lagi, ada dosa, artinya mulai dosa nang di etikat, kemudian nang di hati ini di perbuatan, dosa di perkataan, dosa di anggota tujuh, dosa di mata apa-apa, dosa di telinga apa-apa, dosa di muntung apa-apa, dan seterusnya lah. Nah, itu lebih rinci di situ. Nah, dan dosa itu jar sidin menyebabkan, nah, bagi orang nang mengerjakan tersebut, yang pertama itu mendapatkan kemurkaan atau siksanya Allah. Nah, napa kemurkaan dan siksa? Sebelum di akhirat, di dunia sudah diandaki Tuhan. Yang pertama, hatinya gelisah, kadada diberikan ketenangan. Gelisah hati itu. Diberikan hati itu kada nyaman, kada tentram, pusang, pusing, mauk, ya lah. Nah, kemudian urang nang menuntut ilmu lantaran ada penghalang dosa tadi, lalu ilmu kada masuk. Masuk kada paham. Paham jua kada kawa maamalakan. Itu penyebabnya daripada dosa tadi. Urang nang berbisnis, berusaha, ya lah. Nah, lantaran ada dosa, maka urusannya kacau. Urusannya ngalih. Nah, dosa itu. Nah, supaya jar sidin artinya mengetahui dosa-dosa tadi dengan mempelajari supaya kawa menghindari. Seandainya tagawi lalu dibawa taubat, dibawa bataubat. Ya. Supaya dosa tadi diampuni oleh Tuhan. Karena Tuhan itu Maha Pengampun. Apalagi nang menyuruh bataubat tu Tuhan jua. Ujar Tuhan, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian akan taubat yang sebenarnya. Taubatan nasuh, taubat nang sebenarnya. Napa gerang nang ngaran taubat sebenarnya? Nah, di sini dijelasakan sidin. Soal, berapa perkara rukun taubat yang menggugurkan dosa? Nah, jadi taubat itu ada rukunnya. Apabila dikerjakan rukun itu, maka gugur dosanya. Nang kaya sembahyang ada rukunnya, bilanya pas sesuai gawian lawan rukunnya, gugur kewajibannya. Ya, lah. Apa ini artinya, munnya rukunnya kurang, berarti kewajiban belum gugur. Lamun bertaubat syaratnya kurang, berarti dosa belum gugur. Nah, kaya apa cara taubatnya? Nah, jawab ujar sidin, adapun rukun taubat yang menggugurkan dosa itu tiga perkara. Yang pertama, menyesal atas barang yang diperbuatnya daripada maksiat. Jadi menyesali perbuatan nang digawi daripada maksiat tadi, daripada dosa. Itu syarat yang pertama. Lamunnya manggawi kadada rasa penyesalan, nah, maka rukun yang pertama kadada. Artinya kada bakal gugur dosanya. Jadi harus ada dulu rasa penyesalan di dalam hati daripada perbuatan dosa dan maksiat nang pernah dikerjakan, digawi, ya lah. Menyesal. Yang kedua, meninggalkan maksiat yang disesalkannya atas pada ketika itu, atasnya pada ketika itu jua. Nah, jadi setelah inya menyesali daripada perbuatan dosa, kemudian yang kedua inya meninggalkan dosa tersebut semata-mata karena perintah Allah. Artinya jangan ada karena nang lain. Nah, jadi meninggalkannya tuh semata-mata karena Allah, jangan karena nang lain, ya lah. Nah, yang ketiga pulang mencita-cita atas bahwa tiada kembali ia kepadanya. Kemudian daripada itu, artinya mencita-cita hati tadi kada hendak lagi membuliki, kada hendak lagi mendatangi, kada hendak lagi manggawi. Itu cita-cita hati tadi. Nah, maka urang nang handak bujur-bujur meninggalkan daripada dosa dan perbuatan maksiat tadi, maka perlu inya itu menjaga kakawanannya. Nah, sekalipun inya ini niat karena Allah meninggalkan, cuma karena lingkungannya, karena kawannya nang mendukung, lingkungannya mendukung, kawannya mendukung, itu meninggalkan tuh berat. Karena inya masih berada di lingkungan dan kawan gawian-gawian dosa tadi. Man hama haulal hima yusyik ayyaqa'a fih. Karena lamunnya takumpul takawan salingkungan, sahari tahan, saminggu tahan, baya sabulan lo kada tahan lagi ai. Nah, jika ada maksiat itu mewajibkan ta'zir jua, tiada lainnya, seperti mencium yang diharamkan, atau ada maksiat itu meninggalkan sembahyang atau puasa, Maka memadailah akan dia yang tiga perkara itu serta mengqadha sembahyang atau puasa. Nah, jadi lamunnya hubungannya lawan Tuhan, maka taubatnya itu tiga tadi syaratnya. Lamunnya dosanya berhubungan lawan Tuhan tentang kewajiban sembahyang misalnya, nah, maka inya mengqadha nang bahari-bahari dahulu-dahulu nang pernah ditinggalakan, diqadai. Kada kawa beistilah mangqadha ya lah, seharian mangqadha haja ya lah. Nah, barang ai habis tuntung sembahyang fardu, baasa pulang maangkat takbir. Urang manyunat saurang mangqadha. Mangqadai kewajiban-kewajiban nang bahari. Nang zaman jahiliyah bahari ya lah. Nang kada tahu di urang azan, nang kada tahu di waktu masuk ya lah, nang kada tahu, nah, sibuk lah lawan dunianya. Nah, wahini diberi Tuhan sudah taufik hidayah, sadar lalu bataubat. Nah, diqadha sembahyang-sembahyang nang bahari. Mulai mana mangqadhanya? Mamulainya mulai sembahyang zuhur qadaannya. Kayapa caranya mangqadha? Usalli farda zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Jadi adaan tuh diganti lawan qadaan. Habis zuhur, qada zuhur. Habis asar, qada asar. Habis maghrib, qada maghrib. Artinya habis sembahyang, qada. Ya lah. Lamunnya sawaktu pang langsung kalimanya, kada apa-apa, boleh aja. Zuhur, imbah tuntung kena qada pulang asar. Habis itu qada pulang maghrib ya lah. Nah, kada apa-apa, mangqada itu artinya di dalam satu waktu. Misalnya jam 10 badiri sudah sembahyang zuhur qadaan, habis itu asar, habis itu maghrib, isya, subuh, kalimanya itu kada apa-apa, boleh aja digabung tuh dalam satu waktu kalimanya, kada apa-apa. Karena nang digawi ini sembahyangnya qada, qadaan, jangan adaan lah. Kada kawa digabung kalimanya, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kada mau, karena sembahyang tuh masing-masing ada waktunya. Kada boleh ya sembahyang sebelum waktu atau di luar waktu. Nah, itu menjadi syarat, menjadi syarat dalam sahnya sembahyang tadi. Nah, kalau qadaan, kada apa-apa, gawi aja qadaan tadi. Nah, lamunnya pang ulun kada ingat lagi jar, nang bahari itu berapa hari kah ma anu nang tatinggal sembahyang? Kayapa? Hadang dahulu. Berapa hari kah berapa minggu? Iyalah, minggu saku aja. Berapa minggu kah berapa bulan? Bulan kira-kira aja. Berapa bulan kah berapa tahun? Nah, ya lah. Nah, pertanyaannya nih. Nah, diingat-ingatakan. Nah, seandainya kada ingat jua, dikira-kira. Cuma nang mangira tuh nang wajar aja pang lah jua. Nah, bukan hanya sembahyang aja, puasa pun kaitu jua. Seandainya nang dahulu pernah bari maninggalakan puasa, baik itu nang ditinggalakan secara uzur ataupun kada uzur, bersengaja, diqadha jua tuh. Karena kewajiban, dibayari. Dibayari, diqadha, ya. Seandainya pang misalnya kada kawa tiap hari, boleh aja seminggu sekali. Pabila mangkadanya? Pabila kawa. Ratan beras kadada pang jar ulun yang kawa mangkada. Nah, barang aja lah. Dan lagi termasuk nang diqadha itu bukan sembahyang puasa, zakat pun kaitu jua. Urang dahulu sibuk dengan harta, banyak duitnya, sugih urangnya, cuma bazakat kada pernah. Hanyar haja sadar insafnya, berapa tahun kada bazakat, dihitung. Berapa diperkirakan setahunnya? Oh, 10 juta aja, Pak. Setahunnya diperkirakan zakat dari harta tadi. Nah, berapa tahun inya meninggalkan? Ada pang ja sudah 10 tahun. Kaliakan 10 berapa? 100 juta. Amun kaitu kaina ai dulu ja. Mendengar 100. Dan jika ada maksiat itu hak bagi Allah Ta'ala seperti meninggalkan zakat atau hak, apalagi anak Adam seperti merampas atau mencuri itu barang, Maka wajib pula serta yang tiga perkara itu, artinya nang tiga di atas tadi, menyesali, kemudian mencita-cita kada membuliki, yang ketiga, apa, yang kedua meninggalkan, yang ketiga mencita-cita kada membuliki lagi. Nah, bertambah ya lah syaratnya kalau berhubungan lawan makhluk, lawan manusia. Maka wajib pula itu serta yang tiga perkara di atas itu keluar daripada hak itu dengan membayar zakat dan mengembalikan rampasan atau curian kepada mustahiknya. Nah, jadi lamun dahulu pernah misalnya tapakai, taambil, tamakan, taminum hak orang lain selain yang tiga di atas, maka inya wajib mengembalikan atau meminta ridha dan halal kepada orang nang bersangkutan. Artinya orang nang pernah dizalim. Dan jika sudah ditelan harta itu padahal ia kaya, habis dah ya lah dimakannya, tatahinya gin kadada lagi, habis lawas banar sudah. Nah, urangnya baduit aja, wajib atasnya memberikan harganya atau misalnya. Lamunnya misalnya dinilai dengan harga, berapa nilainya? 100.000, bulikakan 100.000-nya. Atau dikembalikan semisalnya, nang diambilnya tuh napa? Durian, nah bulikakan duriannya. Ya lah, contoh aja ya lah. Nah, kepada siapa menjulungnya? Lawan nang mustahik tadi. Nah, lamun misalnya duit kadada, membulikakan saumpamanya kada kawa jua, meminta dihalalkan kepadanya. Bapadahai, ulun banyak-banyak minta ridha dan minta dihalalakan supaya nang ulun makan ini kada haram, halal ya lah. Oh, jar sidin kada apa-apa, aku ridha halal aja. Ada apa jar sidin nang bahari ikam makan kada apa-apa. Dan jika sudah mati mustahik, urang nang ampun durian tu sudah arwah dah, maninggal dah urangnya. Nah, kamana lagi meminta ridha, meminta halalnya? Maka ujar sidin, meminta ridha dan halalnya itu kepada warisnya berdiri menempati dia. Artinya si waris ini menempati kedudukan si nang ampun mustahik tadi. Kadada lagi urangnya, warisnya. Siapa nang jadi warisnya? Anaknya, cucunya, dingsanaknya, pamannya, ya lah, keluarganya. Ka situ meminta ridha, minta halal. Urangnya jar kada beisi anak, kada beisi kuitan, kada beisi dingsanak, kada bepaman, kada beacil. Artinya inya nih hidup betangkara ya lah, hidup. Nah, kaya apa nih handak meminta halal nih? Atau misalnya nang ampunnya tuh pindah sudah dari kampung situ dan kada tahu lagi kamana urangnya nih, kadada kabar lagi, kaya apa jalannya lah. Maka hendaklah jar sidin diserahkannya harta itu kepada qadhi yang kepercayaan. Artinya duit itu dititipakan, diserahkan kepada si qadhi, artinya hakim, pemerintah nang dipercayakan, artinya nang dipercaya jua pang lah. Nah, ka situ manjulung. Dan jika sukar menghasilkan yang demikian itu, ngalih mencari misalnya urang nang artinya dipercaya tadi, maka disadaqahkannya dengan dia kepada fuqara. Julung ai duit tadi lawan urang-urang fakir miskin. Dengan niat apa? Diniatkannya pahalanya bagi mustahik. Nyatakan ai, ini diniatakan nah ya lah, pahalanya gasan urang nang pernah aku ambil dahulu haknya. Karena kadada lagi urangnya, warisnya kadada, kemudian kada tahu kamana manjulung, keluarganya kadada, maka dijulunglah kepada fakir miskin dengan niat membulikakan tadi, pahalanya nang dijulung, bukan duitnya, pahalanya. Atau ditasarrufkannya akan dia kepada maslahat yang lain. Ternyata di kampung tu kadada nang miskinnya pulang. Misalnya ya lah, kamana pulang manjulung, nang miskinnya kadada. Nah, lalu digunakan harta tadi kepada maslahat, artinya maslahat tu kepentingan yang umum. Yang lain dengan niat membayar gantinya kepada mustahik. Ada jalan nang rusak, gunaakannya ke situ. Ada jembatan nang rusak, gunaakannya ke situ ya lah. Niatnya menggantii harta nang pernah dizalim tadi. Pahalanya gasan sidin. Jadi ada aja jalannya urang nang handak bujur-bujur bataubat membulikakan hak urang lain tadi. Artinya kadada alasan bagi urang nang handak bataubat, aku ja ngalih banar ja bataubat, kayapa ja membulikan hak urang nih, banyak jalannya lah. Banyak caranya supaya lapas daripada kazaliman tadi. Cuma bausaha pang jua lah. Artinya mencari jalan untuk membulikakan tadi. Dan jika mati ia di dalam papanya, adakah dituntut ia dengan dia di dalam akhirat? Ternyata napa? Waktu kada sing duitan tadi, cuma sudah baniat pang handak membulikakan bilanya ada duit. Cuma baluman sampai dapat duit membulikakan, mati urangnya. Nah, kayapa urang ini? Cuma niat ada sudah. Apakah kaina di akhirat dituntutkah urang ini membulikakan lawan hak urang lain tadi atau kadakah? Maka ujar sidin, ikhtilaf sekalian ulama pada yang demikian itu. Kata setengah ulama dituntut ia dengan dia di dalam akhirat. Ada yang madahkan tatap dituntut jua karena inya masih ada bersangkutan lawan urang tadi, lawan makhluk tadi. Tetap dituntut. Dan kata setengah mereka itu tiada dituntut. Artinya kada lagi, lapas sudah. Karena sudah baniat lantaran umur kada sampai, duit belum ada, mati orangnya. Jadi inya sudah lapas. Dua nih ulama nih beda pendapat. Kira-kira memilih nang mana ya? Maka jar sidin, mudah-mudahan kiranya kaul yang kedua itu mufakat dengan barang yang pada pengetahuan Allah Ta'ala. Mudahan aja sidin kaul nang kedua tuh nah pas cucuk jua lawan apa? Lawan kehendak Tuhan. Artinya munnya itu disepakati oleh Tuhan, ujar Tuhan bujur ai pendapat nang kedua tuh nang bujur. Nah, untung tuh kada bersangkutan lagi di akhirat. Ya kan? Dan jika ada maksiat itu mewajibkan had, arti had itu hukuman bagi Allah Ta'ala seperti zina, perbuatan zina ya lah. Ujar Nabi, "La yazni zani wa huwa mu'minun." Kada bakal berzina orang yang berzina walhal inya dalam keadaan beriman. Artinya ketika melakukan itu imannya hilang. Runtuh amal ibadah, runtuh ya lah. Nah, mudahan diselamatakan berataan ya. Bacaakan surah Ad-Dukhan waktu kakanakan nang hanyar lahir tuh, bayi tuh, bacaakan ya lah sebelum umur 7 hari. Bacaakan surah Ad-Dukhan, bacaakan Inna Anzalna 40 kali ya lah. Maka ujar ulama, orang nang membacaakan kepada bayi surah Ad-Dukhan, maka jar sidin kada ditakdirkan oleh Allah Ta'ala di dalam hidupnya menggawi perbuatan zina. Takdirnya aja kadada ya lah, apalagi tagawi. Nah, jadi lamunnya tagawi dosa, sambunyiakan. Kenapa? Karena orang nang kita kisahakan, orang nang tahu dengan perbuatan dosa kita, itu kena menjadi saksi di akhirat, memberatkan saurang. Jadi amunnya tagawi, sambunyiakan dah, taubat lawan Tuhan, ampih. Kada usah lagi bakisah-kisah. Kan jadi nyaman banar sudah kita ini lah, dipadahakan sidin sudah dosa-dosa besar nah, nang kaini, nang kaini, nang kaini, cara taubatnya pulang kaini, kaini, tinggal kitanya aja lagi. Kan untung kalau artinya berkat napa ada paninggalan dari Datu Kalampayan tentang ilmu masalah taubat tadi. Lalu kita kawa mamakai, kawa maamalakan. Lamun kada tahu ya dimapa caranya? Bingung ya lah. Nah, itulah pentingnya kita duduk hadir di majelis ilmu. Apalagi kita mendatangi kada jauh. Nyaman banar kalau orang bahari pian, masya Allah. Habib Ahmad Sahibus Syi'ib, sidin menuntut ilmu, belajar dari kota Husaisah, ya, di Yaman. Ke mana belajar? Ke kota Inat, kepada Syekh Abu Bakar bin Salim. Sidin mendatangi itu jarak tempuhnya 86 kilometer. Mendatangi paguruan untuk menuntut ilmu. Bajalan. Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, sidin belajar kepada Habib Abdullah Al-Haddad dari Hautah ke Tarim, bajalan berapa? 40 kilo. Bajalan batis nah, 40 kilo. Mana ada urang wahini nang tahan ya lah. Bajalan saitu jauhnya menuntut ilmu. Kan kita ini tinggal artinya mensyukuri. Kenapa? Karena ada majelis ilmu nang kita itu mendatangi kada jauh, kada sawat nang berkilo-kilo tuh. Ya dah. Apalagi bakandaraan menyamannya. Wahini sudah dimudahkan Tuhan. Tinggal kita mensyukuri nikmat nang sudah Allah Ta'ala anugerahi ya Allah. Nah, apalagi nang kurang, kalau urang bahari mapian ya Allah, banyak waktu itu tasita. Handak bemasak mencari kayu dahulu. Kayunya basah dijamur pulang. Itu gin ditungkih dahulu. Ndak nang sebetangan itu disurung. Handak pulang kaina baudu, handak mandi, handak turun ka sungai membawa ember ya Allah. Ada nang taparak tatap jua ya Allah pakai cibuk batimba lawan sumur. Urang bahari nang waktu belum ada zaman listrik ya Allah. Itu kalau leh baimber kalau mencari banyu ka sungai, menimba di sumur. Biar nukar Hitachi jua ke mana menyucuk. Kada ada listriknya lah. Sarabanya susah urang bahari itu lah. Mencari penerangan. Ya lah, paksa dahulu maisi minyak, maisi lampu lawan minyak. Mun kada lah kada banyala. Baca Quran, nah, baubur, beletat hidung. Nah, wahini dimudahkan Tuhan sudah nyaman luar biasa. Amun sawat kita nih kada bersyukur, bilang talalu-lalu akhirnya lah, sarabanya sudah. Handak makan tinggal cucuk, tinggal akan masak saurang. Bahari nah dahulu bakipas lu mahidupi api. Handak banyu panas wahini tinggal cucuk. Kada bebanyu tinggal cucuk naik saurang ke rumah banyu. Tinggal buka keran, ya kah? Urang bahari handak tulak bajalan. Ya Allah. Handak capat basapida, wahini kada lapah lagi, kada uyuh lagi, basapida masih lapah. Ya Allah. Wahini tinggal napa? Tinggal cucuk jua. Bakandaraan tu ya Allah tinggal cucuk. Kan nyamannya lagi. Makan bacucuk, minum bacucuk, banyu bacucuk, bajalan bacucuk, cuma guring. Nah, guring bacucuk pulang makin nyaman banget ya. Dimudahkan Tuhan sudah. Artinya tinggal kita aja lagi mensyukuri lawan nikmat-nikmat Tuhan ya Allah. Cuma ingatakan nang diberi Tuhan itu jangan merasa ampun kita, ampun saurang jangan. Ujar Tuhan, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Jadi apa haja nang ada kita punya itu barataan faminallah, datangnya daripada Allah. Banyak kah sadikit kah datangnya tetap dari Tuhan. Lamunnya hati kita memandang ini nikmat datang dari Allah, maka banyak dan sedikit tuh kada jadi ukuran untuk syukur lawan Tuhan. Kalau kita mengukur dengan banyak sedikitnya nikmat, maka waktu banyak haja bersyukur, lamun sedikit kada kawa bersyukur ya Allah. Jadi nang dipandang tuh nang memberi, jangan pemberiannya. Lamunnya pian maitihi pemberiannya, kada kawa bersyukur. Contoh ialah kenapa orang ini jadi himung hatinya, gembira perasaannya, karena memandang siapa nang memberi, bukan isi pemberiannya. Lalakian nih jatuh cinta lawan bibinian. Nah, lalu si bibinian tadi bakirim, anu jar nih ada kiriman si Aluh Gelepong. Nah, nya putih urangnya lah. Nah, Aluh Gelepong nah bakirim nah gasan ikam sapu tangan. Uma himung-himungnya. Kada tahu lagi ya Allah, baambung, batandik, bajugit kahimungan, kahulu kahilir bakisah. Padahal sapu tangan saapa dah harganya? Ya lah, 5.000 tiga. Paribahasanya tuh, itu gin sudah buruk. Berapa kali kana hingus. Nah, ini musim hujannya lah. Iya tuh kahimungan luar biasa. Kenapa? Bukan karena sapu tangannya ini, tapi inya memandang urang nang memberi tadi. Siapa nang memberi ini nah? Nah, seandainya hati kita kaitu lawan Tuhan ya lah, maka kadada lagi duka cita di dalam hidup ini, kadada duka cita lagi, himung tarus. Karena nikmat Tuhan tuh bukan hanya makanan, minuman, pakaian, kendaraan, tempat tinggal, duit, duit, duit. Kada itu aja. Nang kita kawa bahinak nih nah, ini nikmat Tuhan. Nang patut kita syukuri ya lah. Bahkan yang kada gagampangan kita bahinak. Pernahkah kita membayar oksigen lawan Tuhan? Berapa tahun kita mahiut? Jakanya di rumah sakit kita mahiut oksigen, bayar tuh. Berapa sabuting tabung? Ya lah, kaliakan sabulan di rumah sakit. Kada cukup duit, kayapa aja sugihnya. Jakanya kita nih bebayar ya lah. Kan kita nih kada bebayar, gratis. Itu nikmat zahir aja dulu. Diberi mata, kawa malihat pulang, nikmat pulang. Banyaknya urang nang beisi mata ya lah. Kada kawa melihat. Nah, urang buta ya lah. Kan nikmat pulang. Diberi talinga, beisi pandangar, nikmat pulang. Banyak urang nang batalinga, cuma pandangaran diambil Tuhan. Ada nang lawan talinganya nang kadada. Lawan matanya diambil. Nah, ini apalagi kita nih ya lah. Itu pintangan zahir aja. Apalagi nikmat batin nang kita nih diberi iman, diberi Islam, kemudian diberikan Allah Ta'ala kita napa, taufik, hidayah, kawa kita baamal, kawa baibadah, kawa hadir di majelis ilmu, kawa bersalawat, itu anugerah ganal lawan kita ya lah. Wajib kita syukur lawan itu tuh. Jadi sabuting aja nang kita cari napa? Keridoannya. Ridha Tuhan nang kita tuntut. Dusa cari surga. Kada usah takutan neraka. Ridha Allah nang kita cari. Syafaat Rasulullah nang kita cari ya. Itu nang kita tuntut. Jangan mengharap pian surga dengan amal ibadah. Kada kawa membayari surga dengan amal ibadah. Ada seorang hamba di zaman Bani Israel 500 tahun siang malam beribadah. Sekejap di mata kada pernah maksiat lawan Tuhan. Kada pernah bermaksiat, berdosa. Lalu mati. Ujar Allah Ta'ala, "Wahai malaikat, bawa hambaku ini ke dalam surga birahmati, dengan rahmatku." Karena si hamba ini merasa banyak bisi amal ibadah ratusan tahun siang malam. Lalu inya napa? Meminta lawan Tuhan masuk surga itu dengan amal ibadahnya. Ya Allah ya Rabbi, ulun kada handak anu masuk surga dengan rahmat pian. Ulun banyak ja bisi amal ibadah. 500 tahun siang malam baamal kada pernah berdosa, kada pernah maksiat. Maka ulun handak masuk dengan amal ibadah. Nah, ini urang nang kada pintar ya lah. Kenapa jadi kada pintar? Merasa ibadah itu ampun saurang. Padahal nang saurang kawa baibadah itu Tuhan jua menulungi. Ujar Tuhan, "Wahai hambaku, lamunnya ikam handak masuk surga lawan amal, ayo kita betimbang," jar Tuhan. Tuh, sabiji nikmat mata tuh jar Tuhan timbang dahulu. Ternyata setelah ditimbang, nikmat mata kawa melihat, ya lah, ditimbang dengan amal ibadah nang ratusan tahun tadi, ternyata nang 500 tahun itu belum cukup untuk membayari sebiji nikmat mata. Nah, jar Tuhan, banyak lagi kam tahutang. Kurang lagi, kada cukup amal ibadah nang 500 tahun untuk pembayar gasan masuk surga. Ayo malaikat bawa ke neraka. Nah, pada minta ampun lawan Tuhan, "Ya Allah ya Rabbi, ulun minta ampun. Ulun kada handak lagi minta masuk surga lawan amal. Ulun handak lawan rahmat pian." Nah, iya tuh jar Tuhan kaitu. Masih asih jar Tuhan ya Allah. Nah, bayangkan pian 500 tahun. Bandingakan ke diri saurang, beumur lah 500. Kadada kalo lah. 100 gin amun. Ya, ada nang 50 bebunyi mikrofon masigit. Ya lah, ada pengumuman. Ada nang kada sampai kepala 50, kepala 4 ja lah. Kan? Nah, nang umur kita nang sadikit nih pulang. Full lah isi lawan amal ibadah siang malam, kada jua kalo. Kan, jadi amal kita ini sudah sedikit dan itu pun masih bercampur lawan nang lain, banyak kada ikhlasnya. Nang itulah nang diandalakan. nang handak dipakai gasan pambayar. Nah, kada memadai jar guru bahari lah. Kada memadai jar sidin. Nah, jadi nang kita harap itu rahmat Allah. Nang kita tuntut tu ridhonya Allah. Mintu nang kita cari. Kada usah ya lah bahimat-himat baamal handak dijadikan pambayar surga atau handak marasa supaya labih pada nang lain. Sombong pulang ngarannya. Kada usah manandingi nang lain ya lah. Iblis ja tandingi kawa lah dahulu. Ya lah, kada kawa. Nah, jadi ibadah nang wajib itu pasti, nang sunat itu samampunya. Lah, mastata'tum. Cuman nang kita cari di dalam amal itu rahmat. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Rahmat Tuhan itu dekat, hampir lawan urang-urang nang ahli ibadah, urang-urang nang baamal. Jadi jangan ditinggalakan amal tadi. Bajah, amal kita ni kada kawa masuk surga. Sambahyangnya, puasanya, kaya lah, sadakah kada kawa masuk surga. Biar kada baamal. Mun Tuhan masuk surga, masuk ai lah. Mun Tuhan handak. Mun Tuhan kada pang. Nah, jangan ditinggal amalnya. Amalnya tatap digawi, ikhlasnya nang diandak ya lah di dalam amal tadi. Nang dahulu baamal karena ini, karena itu, ampih sudah. Kada lagi karena nang lain. Samata-mata lillahi ta'ala. Ada seorang hamba, sidin ini setiap tahun diberi Allah Ta'ala anugerah luar biasa. Setiap bulan Ramadan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Berturut-turut setiap tahun. Sehingga khabar ini tersebar ke urang-urang ya lah. Artinya ini urang nang mulia, urang saleh. Lalu nang anak ini pun tahu jua. Lalu nang anak ini datang lawan kuitan, "Bah, napa?" jar sidin ya lah. "Doaakan pang ulun. Pian kan setiap bulan Ramadan dapat Lailatul Qadar. Doaakan ulun supaya nyaman kehidupan ni kaya urang jua." Ya lah. Kawa jua baisi ban ampat. Aja kaya itu nukar ai angkung dua biji. Ya lah. Labihan ya lah, kalah urang. Nah. Artinya meminta urusan dunia. Jadi ujar nang kuitan, "Wahai anakku ya Allah, ikam tahulah, selama aku dibukaakan Tuhan hijab melihat Lailatul Qadar, jangankan dunia, akhirat, surga sekalipun aku kada meminta. Gasan diriku kada meminta aku," ujar nang kuitan. "Lamunnya aku memintaakan ikam nang dipinta dunia, di mana aku mandak muha lawan Tuhan? Gasan aku saurang tu," jar sidin, "jangankan dunia, surga pun aku malu aku minta lawan Tuhan. Banapa nang pian pinta?" "Nang aku pinta dua lawan Tuhan. Yang pertama karidhaan Tuhan, yang kedua rahmat Tuhan. Itu aja nang aku pinta." Urang bahari ya lah. Amun kita tampulu tabuka Lailatul Qadar, behimat tu pang dua ya lah. Kada betaha, surga ya Allah, surga, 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 ya Allah, surga ya lah. Nah, tahu lagi ya lah. Memang urang-urang dahulu itu ya lah, nang dicarinya tu bukan surga. Ya ujar ulama, "Laisa su'li minal jinani na'iman, walakin uhibbuha li araka." Ini perkataan seorang wali ya lah. "Laisa su'li minal jinani na'iman," ya Allah ya Rabb. Bukanlah ulun ini meminta surga kepada Engkau karena handak bernikmat-nikmat di dalam surga, kada. "Walakin uhibbuha." Kenapa ulun mencintai surga? Ulun meminta handak surga. "Li araka," karena di situlah ulun dapat memandang keelokan Engkau ya Allah. Seandainya di dalam surga tu kada kawa melihat pian jua, bapa ulun minta. Artinya nang dipinta tu tetap Tuhan jua. Nah, bukan nikmat kenikmatan surga tu ada. Nah, ini ikhlasnya urang nang mukarrabin ya lah. Seandainya urang beribadah, beramal supaya surga, supaya jauh neraka, ikhlas ai jua. Ikhlas. Cuma keikhlasannya beda. Ini ikhlasnya derajatnya di bawah. Kenapa jadi membaca anu surah Yasin? Supaya selamat. Kenapa jadi membaca Tabarak? Supaya lapas siksa kubur. Kenapa jadi membaca Waqiah? Supaya sugih. Ikhlasnya randah, ikhlasnya di bawah. Alah. Kenapa jadi membaca Yasin? Supaya masuk surga pang ya. Alah. Itu tenaik sedikit. Kenapa jadi membaca Yasin? Supaya Allah Ta'ala tu ridho. Ka surga kada kah? Jadi urang tu nang dituju tu Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah. Artinya hanya kepada Engkau ulun ni menyembah, beribadah. Lawan pian ja, ulun kada menyembah harta, kada menyembah sugih, kada menyembah kekuatan, kada menyembah keselamatan, kada menyembah duit. Nang ulun sembah tu Engkau, ya Allah. Artinya, kalau urang bujur menyembah Tuhan, baduit kah kada kah tatap sembahyang, garing kah sehat kah tatap sembahyang. Itu kalau lah ngaran iyyaka na'budu tu, ngaran menyembah tu itu. Mudahan kita berataan diberi Allah taufik hidayah lah, kawa maamalakan. Mudahan ada berkahnya berataan. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Tuhan, dosa ibu bapak kita, ahli keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin muslimat, dan disehatkan panjang umur dalam taat ibadah, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, baik hajat dunia atau hajat akhirat, dan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Ala hazihin niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil